Хөрмәтле ватандаштар, быйылғы йыл республика башлығы Радий Фәрит улы Хәбиров тарафынан башҡорт теле йылы тип, 14 декабрь башҡорт теле көнө тип иғлан ителде. Был беҙҙең халыҡ өсөн, башҡорт халҡы өсөн ҙур байрам. Әйтергә кәрәк, беҙҙең Рәсәй Федерацияһында 22 милли республикалар бар. Билдәле булыуынса, бер республикала был үҙҙәренең милли теленә арналған указ юҡ әле. Был беҙҙең Рәсәйҙә беренселәрҙән булып иғлан ителгән указға ҡул ҡуйылған документ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, хәҙерге ваҡытта, урбанизация ваҡытында беҙҙең башҡорт теле ассимиляцияға бирелә башланы. Күп кенә кешеләр үҙҙәрен башҡорт тип иҫәпләһәләр ҙә, башҡорт телендә насар һөйләшә башланылар. Мәктәп стеналарында аҙнаһына 2 сәғәт кенә башҡорт телен өйрәнеп, башҡорт телендә һөйләшеп булмай. Шуның өсөн, әгәр беҙ телебеҙҙе һаҡлайыҡ тиһәк, беҙ ғаиләне күтәрергә тейешбеҙ, башҡорт ғаиләһен күтәрергә тейешбеҙ. Тел һаҡланһа, ғаилә һаҡланыр. Ғаилә булһа, башҡорт теле һаҡланыр. Шуның өсөн был байрамды мотлаҡ үткәрергә кәрәктер тип уйлайым. Был беҙҙең өсөн, бөтә республика халҡы өсөн, башҡорт халҡы өсөн ҙур байрам, мәртәбәле байрам. Шуңа бәйле мин бөтә булған республика халҡын, башҡорт халҡын ысын күңелдән тәбрикләйем, ҡотлайым. Алдағы тормоштарында барыһына һаулыҡ, иҫәнлек, татыулыҡ, ғаилә шатлығы, балалар бәхете теләйем. Рәхмәт.